saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 1:30 wa wĩoo wa katatũ wa matukũ 19 mweinĩ wa thanthatũ mwakanĩ wa 2024, nĩ na ũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti na Sharon Ndinda nĩwe ũkũnengeleelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Woni waku nĩtũkwosa nambanĩ ya 23915 kana mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Aa nĩ amwe ma maũvoo o tondũ tũkũmbanĩsye ĩndĩ kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũaanĩko kũkũsĩĩwa mbungenĩ, ayumbe maineenanĩsya mũtalatala wa Finance Bill. Amũika Mombasa kũatĩanĩa mauĩĩwe maileana na Finance Bill, maikũlya ndĩkavĩtũkĩthw'e. Mũka ũla kwa ĩvinda yĩmwe waĩ mũyumbe wa Kibwezi Kalembe Ndile kũtiwa nĩ thayũ. Na mwoo wa kĩw'ũ kũkũsĩĩwa isionĩ imwe Masakũ, kambunĩ wa Machakos Water and Sewerage ũikũlw'a ũthĩnĩkĩe thĩna ũũ. Vilingi wa maũvoo. Na twĩambĩlĩlya vilingi wa maũvoo, mũaanĩko katĩkatĩ wa ayumbe kũkonĩa waĩlu wa mũtalatala wa kĩnandũ wa 2024 nĩweeyumĩlya ũmũnthĩ sikalonĩ sya mũthenya wa mbee kwa ayumbe kũneenanĩsya mũtalatala ũũ mbee wa kũũkũnĩa kula wa kelĩ kyumwanĩ kyũkĩte. Ayumbe ma ũlei mayũkĩlya mokũlyo kauta kũkonĩa ũtheu na waĩlu wa mũtalatala ũũ, vala mathingĩlĩĩla ve na ivengee mbingĩ nthũku ivithanĩtw'e nthĩnĩ, ĩla ngalĩko ya silikalĩ ĩvanĩĩe kũivĩtũkĩthya kwa kũkenga ene nthĩ kana maũndũ ala manaĩ na thĩna nĩmathĩnĩkĩiw'e kavindanĩ ka kĩkalo kya President na ayumbe ma Kenya Kwanza State House kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Benjamin Mwaka nĩwendee na ũthĩnĩkĩa maũvoo asu na atũetea nĩtwĩtha tũũnengeleelya. Tũisonga na mbee, kyama kya Maendeleo Chap Chap ungu wa ũtongoi wa mũyumbe wa Kibwezi West Mwengi Mutuse nĩkyatũma ngethi sya ũkiakisyo kwĩ mũsyĩ wa ũla kwa ĩvinda yĩmwe waĩ mũyumbe wa Kibwezi Mũtũtia Kalembe Ndile, ĩtina wa mũka wake Magdalene Kalembe kũtiwa nĩ thayũ, na ũla ũnaĩ MCA mwoloote mbungenĩ ya kaunti ya Makueni na tikiti wa kyama kya Maendeleo Chap Chap. Ken Mũlinge ena maũvoo. Saa 9 sya kwakya kwa Wakatatũ nĩw'o ĩtu ya kyeva ĩninie kwa ĩvinda ĩngĩ kauntinĩ ya Makueni kumana na kĩkw'ũ kya mũka wayo ũla waĩ mũmbunge wa Kibwezi Mũtũtia Richard Kalembe Ndile, Magdalene Ndile Ngũlũkũ, ũla kũvikĩa kĩkw'ũ kyake e MCA mwoloote mbungenĩ ya kaunti ya Makueni ungu wa kyama kya Maendeleo Chap Chap. Twĩ na kyeva nĩ kana nĩtwakwatie ũvoo kĩndũ saa 9 sya ũtukũ sya ũmũnthĩ ũũ, kana Mheshimiwa Magdalene Kalembe, ũla nĩ mũka wa mũtũtia Mheshimiwa Kalembe Ndile, na ũla ũnaĩ nominated MCA katika County Assembly ya Makueni ungu wa kyama kitũ kya Chap Chap, nũtũtiie ũmũnthĩ ũũ kĩndũ saa 9 sya ũtukũ. Kwĩanana na Andrew Nzioki, mũtũtia Magdalene Kalembe ambĩĩsye kũmantha ũiiti kyumwa kĩvĩtu sivitalĩnĩ wa Doctors Plaza mũsyĩnĩ wa Wote ĩtina wa kũkwatwa nĩ vyũvĩta ya kawaida. Vala ĩtina wa syĩkalo sya mbunge sya wakana mũvĩtu wasitĩĩwe na atwawa sivitalĩnĩ wa MP Shah mũsyĩnĩ wa Nairobi e mũsitĩĩe wa katano wa kyumwa kĩu. Vala wa kelĩ wa kyumwa kĩu ũsitĩĩwe vyũ na athamĩĩwa ngalĩkonĩ ya ũu ala asitĩĩe kana intensive care unit vala ũtiiwe nĩ thayũ wake. Atũtia kĩndũ kĩoo kya mĩtũkĩ nũndũ ndanaawaa kwa ĩvinda yĩasa. Awaie o wa kana, wawaĩte fever. Fever nĩ temperature sya mwĩĩ kwambata. Na athi sivitalĩ, weethĩa nĩũendee nesa. Ateo kwĩo, ambĩĩa kwĩthwa na complication o nini, na ĩtina wa masaa manini atũtia. Kĩkw'ũ kyake kyũkie myaka 3 ĩtina wa kĩkw'ũ kya mũmbunge wa tene wa Kibwezi, Richard Kalembe Ndile, na akwie ena ũkũũ wa myaka 54. Ithyĩ nĩ kiakisye, kĩonde kĩĩ kiakisye. Atwesa itakosaa. Ĩkapenda kwake. Andũ kĩvathũkany'o maendee kwĩtĩkĩlana na maũvoo asu ma kyeva, andũ ma mũsyĩ na anyanya ma vakuvĩ maendee kũmbana mũsyĩnĩ kwake kauntinĩ ya Machakos na Mbũi Nzaũ kauntinĩ ya Makueni. Nĩtũkwĩtha twĩtangaasa mĩvango ĩla ĩngĩ ya mathiko na mĩvango ĩla ĩngĩ ya kũmũthyũmũsya twamina kũneenany'a na andũ ma mũsyĩ. Twĩmũkũlya andũ onthe ma wendi mũseo kĩla vandũ, nĩ kenda mũvoyee syana sya Mheshimiwa Kalembe vamwe na Mheshimiwa mũka wake Magdalene, ala yu twĩ namo, nĩ kenda syĩthwe na vinya wa kũmĩĩsya, na syĩthwa na maisha maseo. Tũendee na mbee. Mũtongoi wa kyama kya Maendeleo Chap Chap na ĩngĩ mũmbunge wa Kibwezi West Mwengi Mutuse nĩ katĩ wa amwe ala mavikie kũmeta vamwe na mũsyĩ ũũ wa Ndile kauntinĩ ya Machakos. Zile vitu mama alikuwa anawafanyia zifanyike kawaida. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ kuma studionĩ sya Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩtwatũma ngethi sya ũkiakisyo mũsyĩnĩ wa mũtũtia Kalembe wa Ndile. Tũisonga na mbee, ũnyivu mũnene wa kĩw'ũ nĩwendee na ũkũsĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o mũsyĩnĩ wa Masakũ, na mũno mũno isionĩ sya Isilii, Kathembonĩ, Katolonĩ, katĩ wa ingĩ. Ĩtina wa kambunĩ wa ũnyaĩĩkya kĩw'ũ wa Machakos Water and Sewerage Company kũeka kũnyaĩĩkya kĩw'ũ kwa mbee wa ilungu ya mbee wa myei ĩlĩ kĩatĩanĩsyo. Ene nthĩ aa yu menda kambunĩ ũsu ũthĩnĩkĩe thĩna ũũ wa kĩw'ũ na mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana, nũndũ aingĩ moo me lasima kũthooa kĩw'ũ kwa thooa wa ĩũlũ mũno. Nĩ livoti yake Daniel Mwongela. Ene nthĩ aa maineena mausũĩtwe nĩ ũthatu na ũthilĩku mũnene, nĩmaelesya kana kwa ilungu ya mbee wa myei ĩlĩ methĩĩtwe mainyamaa mũno nĩ kĩw'ũ, mailasimĩka kũthooa mũtũngi wa lita 20 kwa silingi mbee wa 50, ũndũ ũla nĩ ũkũnĩko kwoo mũnene, o na ĩtina wa kwĩtha mbua mbingĩ ĩnauie na silanga wa marũba kusũa, vala yu mũvea wa Machakos Water and Sewerage Company, kana Mawasco, wĩthĩĩtwe ũteũmanyaĩĩkĩsya kĩw'ũ ũndũ vaĩlĩte. Thi Kathembonĩ, na for the last, nĩ ta ve mwei na kĩndũ, twĩthĩĩtwe twĩ na thĩna wa kĩw'ũ. Thĩna ũsu w'onthe, kusema kweli, o w'o kiiki, o na ũmũnthĩ now'o ũendeeaa. Twĩthĩĩtwe athĩna, na nĩtwawetie, twasya kana Isilii Mũthini sub-location yĩ na university. We have become cosmopolitan. Ve andũ aingĩ na mwakanĩo mwingĩ wa nyũmba, na ti w'o ũ mwakanĩo, ti w'o new connections siendee. What is happening? Vaa nĩvethĩtwe vate kĩw'ũ vandũ va myei ĩlĩ na nusu. Na yu twĩkũlya kaũntĩ ya Masakũ, tongoew'e nĩ Wavinya wa Ndeti, mavikie ũmanya kana ene nthĩ mena thĩna na maitũnga kĩw'ũ, kenda mwene nthĩ wĩthĩe ndetũmĩa ngalama mbingĩ sya kũũa kĩw'ũ mũtũngi ũmwe silingi 20. Kĩw'ũ tũikwenda, atwamũkũnĩaa nĩ kenda atũsũvĩe. Yu tũyĩvaa kĩw'ũ, tũyĩvaa aũme aa matavaa kĩw'ũ silingi 20, silingi 30, makatũetea kĩw'ũ nyũmba. Ĩ, na kĩndũ kyu kĩyĩthĩtwe kĩitũngarĩmu mbesa mbingĩ mũno vyũ. Ĩ, kana tũkauta kĩw'ũ kya ndũvũi. Na kĩu tikyo, asu timo maisha ala twavangĩte kwĩkala. Masakũ ĩ, kyaw'o wa Masakũ tũthĩnĩkĩte vyũ nĩ kĩw'ũ, ngalĩkonĩ ya kĩw'ũ. Yu kĩw'ũ tũkĩũlakya vaasa vyũ ngalĩkonĩ sya kuma va kĩma kĩmwe Kathembonĩ, tũkĩũlũkya kĩw'ũ vandũ vaasa vyũ. Na kĩw'ũ kĩna nĩ expensive mũno, nĩ expensive. Na kĩw'ũ nokyo, nĩwĩsĩ kĩw'ũ nokyo maisha. Nĩ ũndũ ũla maendeea na ũweta kana nũetete ũkũno mũnene kwa mĩkalĩle yoo na viasala syoo, mayenda atongoi ala makonetw'e kũlikĩla katĩ na kũmamanthĩa ũsũngĩo wa thĩna ũũ, mawĩte kana kwa ĩvinda yĩasa methĩĩtwe mainyungunyĩsya, ĩndĩ kĩĩo kyoo kĩyĩthukĩĩaw'a, na kambuni ũũ wa Mawasco wĩthĩĩtwe ndũthũkũma na kĩkono mũno. Kathembonĩ, twĩthĩĩtwe na issue ya kũkosa kĩw'ũ for the last, like, 2 weeks, kĩtooka. Kana ũkĩte kanini, kausũsya mĩtũngi o ĩtatũ na kathela. Nĩu twendaa ũmanya ĩ, issue nĩ myaũ, nũndũ tũyĩthaa twĩ updated thĩna wa kĩw'ũ kyalea ũka kĩthaa kĩ kyaũ. Nĩtwĩenda ũmanya ĩ, thĩna wĩthaa wĩ mwaũ, tĩkethaa tĩmanyĩthĩtw'e, nũndũ nĩtwĩĩva bills, bill nĩkũka na ũkaĩva kĩw'ũ. Ene kĩsio metinda makũlĩtye kĩw'ũ, kĩw'ũ. Matũngi me vaa nza moomĩie vu, ona nĩmatũkangĩte, moyĩawa vu nza. Kũu kũi kĩw'ũ, twĩenda ũmanya ĩ thĩna nĩ mwaũ. Ĩ, na twĩw'a marũba no kusĩe kĩw'ũ. Yu nĩmakũlya kambuni ũũ wa Mawasco ũthĩnĩkĩe thĩna ũũ na mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Maelesya kana kĩw'ũ nĩkyaĩlĩte ĩtha kĩnyaĩĩkw'a kwa ene nthĩ ĩvindanĩ yĩla yaĩlĩte, vandũ va kũlekawa kĩ kĩsele. Ĩvindanĩ yĩĩ ũtalo mũnene wa amanyĩw'a na ene nthĩ maendee na kwĩkala isionĩ ii sya Katolonĩ, Isilii, Kathembonĩ, katĩ wa ingĩ. Twakũlya thĩna tĩkeũkengwa ĩ, tĩkewa ne Maruba Dam ĩ, nĩ overloaded na yatw'ĩka nĩ overloaded ĩ, yu tĩiũtavw'a ĩ, nĩ overloaded kĩata. Nĩtũkũlya kambuni ya Machakos Water and Sewerage Company, they walk the talk. O kĩndũ simple. Ti kũtindĩa ĩ, syavĩa syaunguie. Yu ũmũnthĩ ũ, mara tĩkwetye ĩ wa stima nĩtamũtile, machine nĩ nthũku, lakini ene nthĩ mena thĩna wa kĩw'ũ, tafadhali please. Na ĩmokaa vaa, mokĩte kwosa bills, ateo for the last myei yĩana ũndũ ũna ne syumwa, it is very wrong. Nĩtũkũlya kambuni ya Machakos Water and Sewerage Company ĩ take action immediately. Nĩ Mule Kaloyo, nĩ mwĩkali wa vaa Kathembonĩ, na nĩw'a ndiũmĩa mũno nũndũ tiũkwata kĩw'ũ. Na sana sana vaa tũkomanĩte na andũ aingĩ mũno ma university na ma residents ya vaa iũkwata kĩw'ũ. Kũu tĩkũlya kwa ndaĩa kĩw'ũ tĩnengwe nũndũ tĩthi kũuta kĩw'ũ vandũ vaasa. Nĩnanenganaa silingi 10 ngautwa mũtũngi, lakini yu nĩnengana 50. Ũndũ wĩ o vo, kĩthito kitũ kya kũmũvikĩa maovisaa ma kambuni ũũ wa Machakos Water and Sewerage Company kĩinasyaa matunda ĩtina wa ũtambũka maovisinĩ moo na kũmakosa, na ĩngĩ kũmakosa kwa nzĩa ya simũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Twĩelekela kauntinĩ ya Mombasa, amwe ma amũika kuma kauntinĩ ĩsu nĩmatwaĩĩsya mũatĩanĩo mavĩngĩĩsĩtwe nĩ mbua ĩla yakũsĩwa kauntinĩ ĩsu maelena na mũtalatala wa Ilovia 2024 maikũlya ayumbe kũleana naw'o. Nĩ kwa kũsĩĩwa ngusanĩsyo katĩ wa amũika na maovisaa ma volisi kavindanĩ ka mũatĩanĩo ũũ, vala meũlikaa maovisinĩ kĩvathũkany'o ma silikalĩ kũsukumĩĩa kũvalũkw'a kwa mũtalatala ũsu. Angelina Musee nĩwatũmbanĩsye livoti. Amũika aa mainavikie kũsiĩĩwa nĩ mbua nene na ĩla yakũsĩwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala maiyumĩlisye kwa wingĩ na kũtwaĩsya maandamano maeleana na mũtalatala wa Ilovia wa mwaka wa 2024, na ũla makũweta kana ũvanĩĩte kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ kwa kũmwongelea koti. Kwa majina naitwa Bethwel Washington. Siku ya leo ni siku tumeamua tutoke nje tupiganie haki zetu, maana tumetuma wabunge ndani ya bunge la taifa la Kenya wapiganie haki zetu, lakini yao ni maslahi yao. Siku ya leo tumesema we do not want finance bill, na lazima iangushwe. Wabunge wa kazi yao ni kurepresent Wanakenya ndani ya bunge, lakini tukiangalia hao hao wabunge ndio matapeli. Hao hao wabunge wameingia ndani ya bunge kuangalia matumbo yao. We are saying no to this. This is the time they need to show kwamba wanasimama na wananchi. The people do not want finance bill. The people do not want finance bill. So sisi tulikuwa tunafanya tu haki yetu kuifuatia kwamba finance bill 2024 hatuitaki kabisa. Na is the right time. Nadhani wabunge ambao wamekaa hapo National Assembly waamini kwamba wanachokiandika andika na kukifanya fanya pale wazingatie, kwa sababu sisi ndo tuko huku kwenye field na watu wanaumia sana. Mambo mengine pia ni ya kuzingatiwa na kufikirika tu. Amũika aa mainavikie kũtũngwa na ĩtina nĩ maovisaa ma volisi na ala makwendaa kũtila maandamano aa vala kwa kũsĩwa ngusanĩsyo katĩ woo na volisi. Amũika aa maithyũka na kũlika maovisinĩ ma kĩsilikalĩ kũsukumĩĩsya kũvetwa kwa mũtalatala ũũ na ũla ũvanĩĩtwe ũkũnĩwa kula mbungenĩ nene wa kana wa kyumwa kĩĩ. Kwamba ni mswada ambao haujali mwananchi wa kawaida, ni mswada ambao umeletwa ili kutukandamiza, na ndio maana leo tumejitokeza kwa wingi ili kuambia wabunge wetu, watu tuliowatuma wakwende kutuwakilisha sisi, kwamba hatuitaki, na kwa kuwa hatuitaki, hatuwasihi, bali tunawaamrisha kama waajiri wao, tunawaamrisha kwamba waupige mswada huu chini. Endeea na kũmathingĩlĩlĩa ayumbe kũleana na mũtalatala ũũ mbungenĩ nene na kwĩthĩwa na tei na ene nthĩ kwa kũĩkĩĩthya kana mawendekethyo moo nĩmaatĩĩwa na kwĩanĩsw'a ũndũ vaĩlĩte. O na ũu wĩ vo, amũika aa nĩmathana kũendeea na maandamano nginya ĩla silikalĩ ĩkũvikĩĩa kwĩthukĩĩsya kĩĩo kya ene nthĩ kũkonĩa mũtalatala ũũ na ũla makũweta kana wavĩtũkĩthw'a nũvikĩĩe kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ nĩ kumana na ngalama ya mĩkalĩle kũendeea kũmaũmĩsya. Mimi mapendekezo yangu ni kwamba huu mswada uondolewe. Wakisema kwamba wameamend, bado hai make sense, kwa sababu ukisema umetoa tax ya vitu ambavyo vinatengenezwa humu nchini, lakini umeweka ushuru kwa vile vitu ambavyo vinatoka nje, hausaidii watu, kwa sababu 80% ya vitu ambavyo tunatumia hapa ni vitu ambavyo vinatoka nje. Kwa hivyo ukisema kwamba ushuru bado unatozwa vitu vya nje, kumaanisha ile cost of living bado itakuwa pale juu. Mwananchi anaumia, sisi tunaona ni kama hatusikiki, lazima tutokee barabarani, yani ndo serikali itatusikiza. Mimi nawahimiza wabunge, tafadhali, huo mswada usipitishwe kabisa, kwa sababu mwananchi ameumia ya kutosha. Now we want to make sure if they don't reject finance bill, we will make sure we impeach them before. 2024, 2027, Mohamed Ali ndani ya bunge la Nyali, hao wabunge wote ndani ya Mombasa, tunataka kuambia, mkipitisha hiyo finance bill, my friend, 2027 is not far. We will make sure you don't see even tomorrow. And President Ruto, you are our president. Wewe ulitaja nini, bodaboda, ukataja mama mboga, ukataja wale wa kusukuma mkokoteni, lakini hawa ndio unataka kuwatax. These are the people who are totally depend on the little they get. Livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Muse. Maũndũ ma ũkui kĩaonĩ kya ũsĩ Athi kũũya Matungulu Ol Jonyo Sabuk meikwatiw'a kũsyokethya o ta tene ilungu ya syumwa ilĩ kuma yu, vala silikalĩ nene yambĩĩsya wĩa wa ũtũngĩĩa kĩao kĩĩ kũla kũnanangĩtwe nĩ kĩw'ũ. Amwe ma ene nthĩ ala matũmĩaa kĩao kĩĩ nĩmenda ala meũthũkũma vaa kũĩkĩĩthya kana nĩmeekĩa syũma ila syavetiwe kĩaonĩ kĩĩ, na ĩngĩ kũĩkĩĩthya kana matũmĩa ũtũĩka mwĩanu no kana vaikakũsĩĩwe wanangĩko ĩvindanĩ yĩngĩ. Maũndũ ma ũkui vaa kwa myei ĩtatũ yu maetete mathĩna kauta ta wasyo mũnene wa atandĩthya na aĩmi. Boni Mũtisye na maũvoo. Ĩseso yĩĩ nĩla yambĩĩe ĩtina wa ũnyamao mwingĩ wa ene nthĩ kwĩthĩwa kĩao kĩĩ kyanangiwe nĩ mbua nene ĩla ĩnakũsĩĩwe. Amwe ma ene nthĩ maendekethya kambunĩ ya wĩa wa mananasi ĩla isionĩ ithi ilikĩle na ingĩ kũtetheesya ene nthĩ kũmetana na mathĩna ta aya. Stephen Mutinda wa Mule, MP wa Matungulu, nĩtũnaĩ vaa tũineenea ngewa ya kĩao kĩĩ, na nĩwaneenie ngewa ya kĩao kĩĩ mbunge, na avoya mbunge ĩmũseũvĩsye kĩao kĩĩ nĩ kana ene andũ ma Matungulu wĩse ĩthĩa me na ũvũthũ wa kwaĩĩa na kũseũvya biashara syoo. Kĩndũ kya mbee nĩtũũtũngĩa Mheshimiwa ndaĩa nũndũ nĩnoona ĩtinga ya mbee nĩyavika vaa na nĩyambĩĩa wĩa. Kĩao kya mbee nĩona nĩkyo kĩketie ũvw'ĩkwa. So for now ve kĩao kĩĩ kĩnene kĩĩ mokĩte. Nĩtwenda ũkũlya o ũndũ Mheshimiwa waneenie, Del Monte nĩ investors vaa kwitũ, na namwe makwete kĩsio kĩĩ kitũ mũno. Ĩngĩ amaendekethya ĩtambya yĩkalatwe no kana ĩmetane na thĩna ũla ũmekumbĩlĩte wa maũndũ ma kĩũtandĩthya na mĩtambũkĩle, kwĩthĩwa maũndũ maingĩ maũngamie na angĩ kũendeea na ũtala wasyo nthĩnĩ wa viasala syoo syĩvo maũndũ ma nĩma. Watutengenezee hii daraja haraka iwezekanavyo, kwa sababu watoto wanaumia, wengine wanatoka Ndonyo Sambuku wanaenda Kilimambogo, wengine wanaenda Kianjai, Wangeto wanatoka Ngeto wanaenda hapa Lady Joy, wengine wanaenda Kilimambogo Hills. Kuvuka ni shida, kila siku kuna mashida mingi. Na mimi ni mtu wa kuvuka sehemu ya kutoka Ndonyo kwenda Kilimambogo, mahali nafanyanga kazi, na nikitoka kufanya kazi Kilimambogo, nakuja sehemu ya Ndonyo Sambuku, mahali ambayo nafanyanga ukulima. Na hii daraja wakati mfuriko ilikuja, iliathiri watu wengi sana. Hatutaongea mambo ya kufunikwa ya chakula, bali kama Ministry of Transport mahali hapa. So mkitutengenezea hii daraja, itengenezwe na ile njia ambayo inastahili. Aingĩ mayenda vethĩwa na ũtũĩka mwĩanu wa kũseũvya kĩao kĩĩ na kũkyaĩlya no kana kĩikakuwe nĩ kĩw'ũ ĩvinda yĩngĩ yũkĩte. Kĩao kĩĩ nĩkĩo need kwovwa kĩndũ kĩtawa gabion, nĩ kana wĩsa ĩthĩa nĩkyakua kĩw'ũ na wĩsa ĩthĩa kĩikua ĩvinda yĩngĩ. O na ethĩwa ve o kĩao kĩngĩ kĩũseũvw'a. Na kĩao kĩĩ nĩkĩenda syũma, nĩtũneenete mũno ngewa ya syũma ũtee, nũndũ syana ila syĩmbwa siithi sukulu, nĩwene yu syũma nĩsikuiwe vyũ nĩ kĩw'ũ, nĩkĩenda ovwa syũma. Kwoou contractor ũla ũkwĩntha na wĩa ũũ, enthe akũnĩte masavu ma ova syũma kĩao kĩĩ, na kĩya kĩngĩ nakyo kĩyovwa syũma. Amaelesya kwa ĩlungu ya myei ĩtatũ makũnĩkĩte mũno kwĩthwa matatonya ũtwaa mĩio yoo kũndũ kũasa, na matalũ ala me vaa matakua mĩio mingĩ, na kĩĩ kũete wasyo nthĩnĩ wa ũtandĩthya woo, na ĩngĩ kwĩthwa maĩvaa koti mateũkwata ũsyao mwĩanĩu kana ũtonya ũmatethya na kũkwatĩĩa maviasala moo. Tiles nimetoa Thika na singeweza kupita hapo kwa sababu daraja imeharibika, na niko na gari naweza nikasafiri nayo nikaenda nyumbani, lakini kwa saa hii inabidi usunguke all the way to Tala ndio uweze kufika hapa. Sasa tunapata shida kubwa, na kile nasema ni kitu kimoja, kwenye hii serikali yetu saa hii hatuoni the value of money ile tunalipa ushuru. Hatuoni that value of money ile tunalipa ushuru, na tunakandamizwa sana. Tunataka hiyo pesa tunakata ushuru ambaye tufanyie kazi ile inastahili. Athiri, kama vitu zangu nikitoa sehemu ya Ndonyo nikipeleka sehemu ya Thika, ama mtu wa Thika akikuja kununua vitu zangu kwa shamba, lazima atumie expenses zingine ya boat. So hapo naathirika kitu ya kwanza. Nũndũ ta yu ona ngalĩkonĩ ya business kwitũ nĩyathelile, andũ ma business nĩwene iveti sya business oyu, maluu tũdipendea na Kinangop, Nyahururu, ũkoka yavika Makongeni tũkaũĩa vo. Wawa Makongeni wĩva matatũnĩ silingi 200 kũvikĩw'a ĩkunia vaa mũingo wa vaa Thika o vaa ngalĩko ya ũsĩ. Ũĩve silingi 100 ĩngĩ waĩw'e kuma vu ũtwaĩwe mũingo. Na yaĩya mũingo ũĩve kamota 150 ĩkunia yu ĩngĩ kũvikĩw'a sokonĩ. Kĩao kĩĩ kĩseũvw'a nĩ national government na andũ ala mentha makwatĩanĩe namo. Kwoou entha nĩ siasa sikũnwe after all. Na atongoi nengĩ no tũũmũtavya kana ĩ, no twamũsisya mĩthenya ĩsu, na nĩtũneteelaa kwĩw'a mawasya menyu tũtanamew'aa. Kwoou oyu ũla ũkũka no twĩntha tũmwene, tũmba tũmũsomete mũno. 2027 ndĩ vaasa tũkomane, tũvangane, wĩse ĩthĩa we ũyĩtya kula nũkentha ũitũtavya ũũngamĩte na kyaũ na weekie ata ĩvindanĩ yĩĩ twentha twĩ na thĩna. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Nĩ mũvea wĩ mwanya mũndũ Ĩboni Mũtĩsya nĩ kwĩthĩwa watũmbanĩsya maũvoo asu, na nĩmo motũtwaa nthĩnĩ wa ũthũmũo. Nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ũvanga ũĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei ĩtatũ, na kwĩthwa single myei ĩtatũ mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei ĩtatũ nĩ single. Ndio wĩsĩ. O myei ĩtatũ? Myei ĩtatũ, lakini myei ĩtatũ kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei ĩtatũ na nũmantha o mũndũ? Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ ĩmwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'e nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna wa ivavaĩ wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyathi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩwĩsĩ kana mũsyĩ wa Masakũ nĩw'o waĩ mũsyĩ wa mbee kwakwa nthĩnĩ wa nthĩ itũ ya Kenya? Mũsyĩ wa Masakũ wambĩĩe mwakanĩ wa 1888, mũkoloni wa mbee aitambũka mũsyĩnĩ ũũ mwakanĩ wa 1894. Ĩsyĩtwa ya Masakũ yaumaniwe na kivũ ũmwe ũla wekalaa kĩĩma kĩmwe. Mwakanĩ wa 1892, Masakũ yaĩ na maovisi ma akoloni na Mũkamba ndaaendeew'a o na vanini. Mũsyĩ wa Masakũ nĩw'o waĩ ũtw'ĩke capital city kana mũsyĩ mũnene wa nthĩ ya Kenya. Ĩndĩ ĩtina wa kũtilwa nĩ waki wa railway ĩla yaakĩtwe kuma nthĩ ya Uganda yesĩla mũsyĩnĩ wa Ilovi ya Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Nĩ kalivũ mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ kenda twambĩlĩlye kauntinĩ ya Masakũ. Ngavana wa Masakũ Mũwandu Wavinya Ndeti nĩwasya kana silikalĩ nĩkũkwata mbau mĩvango ya kwĩsawa lĩu mũseo ta nzĩa ĩmwe ya kwĩkĩĩthya waĩlu na ũima wa mwĩĩ kauntinĩ ya Masakũ. Aineena mũsyĩnĩ wa Ilovi ĩtina wa kwĩkĩa saii mwĩw'ano katĩ wa ikundi ya Global Alliance for Improved Nutrition, Wavinya nĩwaumbũla kana nĩwakĩte masilanga manene mbee wa 80 kĩeleelonĩ kya kũendeesya ũng'ithya wa malĩu ndũanĩ. Nĩ livoti ya Kelly na Mũsangi. Onena kavindanĩ kala wĩkĩa saii ya wĩw'ano na ikundi ya Global Alliance for Improved Nutrition mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ngavana wa Masakũ Mũwandu Wavinya Ndeti nĩwaweta silikalĩ ya kaunti ĩĩ ta ĩkwĩthĩwa yĩũkwata mbau ĩseso yonthe kana makundi ala maiĩte mũsitalĩnĩ wa mbee ũtũmĩi wa malĩu ala me vata mwĩĩnĩ no kenda kwĩsiĩana na maũwau. Nutrition is very important for our people. We know we have had a few problems of maybe like hunger in Machakos and other areas of the country. But as Machakos County, I want to tell you, it's not about what you can do for us. It's what can we do, all of us together. You know, the time of one relying on others to help them, I think that time is gone. Yeah, if GAIN is coming on board, we as Machakos County should also come on board with our contribution, as working together will make things better, improve the nutrition of our people. Nĩ kumana na kĩĩ vala waweta kana ungu wa ũtongoi wake, silanga 80 nivikĩĩte kwĩnzwa no kenda kũthuthya ene nthĩ kwĩkonana na ũĩmi wa ũng'ithya, na mũno isionĩ sya ndũanĩ. I've done my bit. I've done over 80 mini dams. And in these mini dams, we are in the process of empowering the youth. Planting of seedlings, yeah, whether cabbage, spinach and all that, they plant them and then now they can sell to the neighbors. The neighbors can start planting them in their farms and providing food, at least good food, vegetables and all that for their children. Mũtau nĩwaweta silanga ii ta ikwĩthĩwa ikwĩkĩwa makũyũ ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmethwa na mĩĩle ĩla yaĩle ya proteins kĩthitonĩ kya kũolanga ngarama ya ũiiti, na vala waweta mawau maingĩ ta maũthotheawa nĩ kũya malĩu mate maseo. And in the dams, we are also putting fish fingerlings. They are able to go in and also get protein from there. To bring down my health bill is just too much. Yeah, I spent more than half a billion Kenya shillings every year on health. If that can come down, Machakos County spend that money on other areas that need improvement. So for me, diet is key. It's very key. It's very key. for our people to make sure that we eat properly. Mũũngamĩi mũnene ĩkundinĩ yĩĩ, Lawrence Haddad, nĩwakathĩĩa ĩtambya yĩĩ ya ngavana ũũ, ũneeni wake ũkwatwa mbau nĩ mũnyanyae Ruth Okowa. Improving nutrition is a really hard job. You have to align lots of sectors, lots of players, and it requires leadership. It requires leaders who are going to be able to say difficult things in a compelling, articulate way, who are going to be able to build bridges across sectors, between the public and private sector, who are going to wake up every day and say, "How can I deploy my finances, my people, my institutions, my businesses to make nutrition more available to those who need it most?" What started as something really small, an engagement with the county, today is culminating to the signing of a memorandum of understanding that stipulates what each party is going to do. It is not what we are giving the county government of Machakos or what the county government of Machakos is giving us, but what both of us are going to do in the space of improving nutritional outcomes in the Machakos County. Her Excellency, when we met some time back, we committed that we are going to work together to improve on the nutritional outcome of the people of Machakos County. Today, we are here to put that into writing, to stipulate what activities. To even higher levels. Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Mĩlati mingĩ ya masivitalĩ ĩla ĩkwamĩte kaũndĩnĩ ya Masakũ ĩkwamĩte nĩ kwĩthĩwa silikalĩ ila syĩthĩĩtwe vo kuma mwakanĩ wa 2013 itethĩĩtwe iivatha ilovia mbĩanu kuma ĩvindanĩ ya mĩvango kũvatha bajeti nginya kwambĩĩa kũthũkũmĩthw'a kwa mĩlati ĩno. Ũũ nĩ kwĩanana na ũkunĩkĩli ũla watwaĩĩw'a nĩ ikundi ya HERAF masivitalĩnĩ ma Kangonde, Kisiki, Ekalakala na Kĩthioko. Ikundi ii nĩyaumya wĩtano kũla kwĩ silikalĩ ya kaũndĩ ya Masakũ kũminũkĩlya mĩlati ĩno. Ben Mũsawe na maũvoo. Kwĩanana na livoti ya ũkunĩkĩli wa ĩkundi ya HERAF, na ũla yatwaĩĩsye masivitalĩnĩ ma Kangonde, Kisiki, Ekalakala na Kĩthioko kaũntinĩ ya Masakũ, nĩ kana mĩlati mingĩ yambĩĩiw'e na yakwama, nĩkwĩthĩa silikalĩ ĩtethĩĩtwe ĩivatha ilovia mbĩanu kavindanĩ ka kũvangĩĩa mĩlati ĩno. Some of the projects that were initiated were the constructions of level 3B facilities, and we wanted to do a social audit of those facilities to see whether they have been completed and whether they have been in use. What we have found out is that those facilities were started, and some of them are partially done, and that they are not completed. And some of the reasons that could have hindered their completion is that resources may not have been provided so that they are being to be completed. These were three facilities which were to be improved from level 3A facilities to the level 3B, making them more advanced health centers. But what the county government of Machakos had proposed to do in each of the ward, it was to upgrade one level 3A facility to level 3B. These facilities were started around 2013, 2014, 2015, 2016 financial years. But when they were constructed, they have not yet been completed. Nĩ ripoti nzeo ila ngũmatha kana nĩtũũthi tũikunĩkĩle twone mapendekezo ala maumya, na nĩ sure tondũ nalilye report, maũndũ maingĩ ala meũweta nthĩnĩ wa report ithi, ta county government ya Machakos, already nĩtwambĩĩe kũma implement. Ĩkundi yĩĩ nĩyamyenda silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kũĩkĩĩthya nĩyaminũkĩlya mĩlati ĩno, aiweta mbesa sya mwene nthĩ ta itethĩĩtwe iitũmĩka ũndũ vaĩlĩte yĩla mĩlati ĩno ĩkwamĩte. And this is, we realize that the taxpayers' resources may not have been adequately utilized when these facilities were being put up. And therefore, we are calling upon the county government of Machakos to take up these facilities so that they can complete these facilities, so that they can stop being white elephants in our healthcare facilities. If you go to some of these facilities, you see they have overgrown grasses. Some of them are becoming dilapidated, and we could be able to see, as civil society, we call upon that the county government takes charge, allocate the resources towards these facilities can be completed. And the most important, we have realized that the structures is easy to do the structures, but now equipping them, employing the healthcare workers and ensuring that they have all the necessary requirements so that they can be able to provide the services that are required by the citizens. That is very, very important. So at the planning level, at the budgeting level, the resource allocation level, we call upon the county government to take charge and ensure that these facilities are completed so that the services can be enjoyed by the citizens in these localities. Ovisa mũnene mũveanĩ wa ũiiti kauntinĩ ya Masakũ eweta o vamwe na kwĩtha kwĩna ũnyivu wa ilovia, silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkwĩtha ĩkyosa na ũito mawendekethyo ma livoti ĩno na nĩyĩyũmbanĩtye kũvuũkya mĩlati ĩno ĩla yakwamie. Isu syambĩĩiwe tene, nĩnasya already, yĩsilya ya ngavana witũ, Her Excellency Wavinya Ndeti, nũkwasya kana mbesa ya mwene nthĩ nĩ ya maana mũno na yaĩlĩwe nĩ kũtũmĩwa naĩ. Na nĩwĩw'ĩte maita maingĩ ayasya, kũi silikalĩ, andũ measya syaĩ sya ĩvinda ya Mũtũa, kũi silikalĩ ya ĩvinda ya Mũtũa na silikalĩ ya ngavana ũla wĩvo yu, ũla nĩ Her Excellency Wavinya Ndeti. Na maũndũ aya onthe nĩwalanĩtye, na ĩkyo nakwĩa nĩ yĩsilyanĩ yĩu waappointĩie Chief Officer wa Public, wa Infrastructure, ũla ũkũlilya ĩũlũ wa kĩla kĩndũ kyonthe kĩiwa kĩ pending, na aililya ũndũ kĩtonya ũthayũũkw'a. Na o tondũ weew'a mũneeni ũmwe vau ayasya, kĩndũ kĩla kĩtũlimĩtĩaa mũno nĩ resources. Kwoou resources syĩw'a syĩ available, nĩnĩsĩ my colleague Chief Officer nũkũlilya vala vaĩlĩwe nĩ kwĩkwa ata na ũyĩkwa. Andũ aa tũandĩkĩtwe maovisinĩ ala tũĩ na facility-nĩ ila tũĩ, tũlilye ũima wa mwĩĩ wa andũ maitũ wa Machakos County, na tũyĩkala maovisinĩ, tũyĩw'aa kwĩ kũndũ kũmwe service itaendee ũndũ kũaĩlĩte. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mosau. Tũisonga na mbee, Mũsumbĩ William Ruto nĩwaelesya kana syama ndũmu sya kĩũteti nĩsyo mũsingi mũseo wa ũũmwe wa nthĩ na demokrasia, na nũndũ wa kũĩmĩa demokrasia nzeo, nĩ ũseo atongoi makevathana na ũteti ũtaĩlĩte na mayĩthĩwa ituĩ nzeo sya kũĩmĩa ngwatanĩo ya nthĩ na kũmyalyũla. Ndeto ii aneeneie kũya State House Ilovi, vala eĩ na ũneenany'a na atongoi kuma Amani National Congress, ala nĩ Issa Timami, ũla nĩ ngavana wa Lamu, mũandĩki mũtĩnĩka kĩkundinĩ kĩĩ Omboko Milemba, ũla nĩ mũyumbe wa Emuhaya, na mwene kĩvĩla wa ikundi yĩĩ va Kenya Kelvin Lunani, katĩ wa atongoi angĩ. We are here because we want to consolidate and solidify the place of a democratic nation. Because the people of Kenya have told us they want a country run by Kenyans. They have the final say, not the deep state, not the system. They have told us they don't want politics of tribalism. And the replacement for politics of tribalism is making sure we consolidate the place of our political parties as the institutions of democratic governance. A stronger party will help us deal with the challenge of ethnicity, will create a bigger, united, more representative formation that brings the aspirations of more Kenyans into an organization that will help us drive Kenya into the future. All we want is victory for the team, and the team leader is President William Ruto. Kwa hivyo nawauliza, je, mabibi na mabwana wa ANC ambao mko hapa kwa Kenya Kwanza, nyinyi mnaona ama mnaona tufate hii barabara ya Maja, tushikane kabisa, tuwe kitu kimoja? After my moment of meditation, where is the best place for me to work in consultation and direct ANC to? I am satisfied that with President William Ruto, you are in safe hands. The constitution of our party, ANC, permits us to merge with your party. The conversation today is therefore within our party laws. Ene nthĩ kuma ĩlembetanĩ ya Mount Kenya ya umĩlonĩ wa sua measya mena thĩna mwingĩ kwa umya wa koti na maikwĩtĩkĩlana na mũtalatala wa Finance Bill kwa kĩla meũkonany'a silikalĩ ya Kenya Kwanza na ũlũsani mwingĩ na ũtũmĩi mũthũku wa ilovia sya ene nthĩ maumasya kana ala maumasya kũĩvĩa koti. Aa maineena nĩmaweta kana silikalĩ nĩyosanasya koti mwingĩ kuma kũla kwĩ ene nthĩ na ĩtina vayonekaa ũthũkũmi wayo vala menda ene nthĩ makonw'e maũndũnĩ ma kwĩkĩa mĩao ya ũĩvi wa koti. O na ũu wĩ o vo, nĩmenda Mũsumbĩ William Ruto avetangwe maminista make ala meũkonanw'a na ũng'endilĩ, ũlũsani na wanangi wa mali ya silikalĩ. We support you. We will support you to the end. Our concern is one. Hii pesa ya taxes ukiokota, Mr. President, you must commit to us that none of your politicians is going to get away with it. You must do everything you can to ensure that none of us loses the taxes we have paid. We encourage you to work together with the EACC. Kama kuna legislation EACC inahitaji so that iweze kupigana na corruption, please, Mr. President, marshal your troops in parliament to ensure that they have legislations that support EACC to fight corruption. Kama kuna pesa inahitajika pale judiciary so that they are able to fast track cases za corruption. Mr. President, do everything you can, fund the judiciary to ensure that wale ambao wanashikwa na cases za wizi, hizo cases zinakuwa zinadiliwa nazo very fast so that we stop losing, you know, we stop losing through corruption. Finally, you must commit as a person that wale marafiki ambao uko nao in parliament, whether it's a CS, whether it's a governor, akishikwa na pesa ameiba, then, Mr. President, you have a duty to ensure huyo mtu, there will be no, that there will be no sacred cow. Hao watu wanashikwa na ama wanaondolewa kwenye serikali. Finally, the issue of wastage. There is a lot of wastage in government, Mr. President. We were shocked the other day to see one government official ananunulia watu mbuzi 500, 500 goats. Hata tujui mbuzi alikuwa ananunua moja how much. Really, how is that money accounted for? Ni pesa yake ya mfuko ama ni pesa ya serikali? Mr. President, a lot of wastage in government. You have a duty to ensure whatever taxes you collect from us is well utilized, is money that goes for the good of the people. And that is what we are calling on you, Mr. President. Wakati mwingine ingekuwa hata wananchi wahusishwe, watoe maoni, lakini vitu ingine hata mwananchi anaweza rushiwa, unaambiwa maneno, hata mwananchi hajaelewa ni kitu gani kinaendelea. Mwananchi tu, sasa ni kitu gani sasa ataweza kupitisha ama kupinga? Sasa ni vitu gani wananchi, kuna vitu ingine viongozi wetu wanafanya si mzuri. Kũvikĩa vau, mũsyaĩĩsya mwendwa, twosa ũthũmũo mũnini na tũisyokethya nĩ maũvoonĩ nĩnaũnengeleelya makonetye mũaanĩko ũla wĩthĩiwe vo katĩkatĩ wa ayumbe kũya mbungenĩ yĩla meũneenanĩasya maũndũ makonetye Finance Bill. Ndũkathi vaasa. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwĩtweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona ĩng'olo ĩng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end, kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. O na ũtambĩte kũsyawa, Ngai nĩwakwĩsĩ na akamanya ũnĩ waku, na nĩkyo kĩtumi kwĩthĩawa na inengo. Nenda kũkethya na ndiũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo wa katano wa ũmũnthĩ. Ũkaũkeia kavwau. Ũũ nĩ mũio mũndũ wĩyaĩkasya we mwene. Vayĩthĩawa kya mbaĩkye kana kua tũthi na kwaũa mũio ũũ ti kĩndũ kĩ laisi. Ũyĩsa kumĩla, ũvĩngĩsanaa naw'o na kũkima makuthu, nginya ũkekũlya, ko neekwatanisye na ĩkombe ĩndĩ? Nũndũ onake mzee by the way ndendaa ngewa ii sya ũsola. Saa ingĩ nooka akethĩa badala ya kũsoma, no tũtuni ngũsola. Lakini nĩw'aa o kĩndũ kĩnisukuma tondũ nĩnendete nyie ta mũndũ nĩnendete ũthi wathinĩ mũno. Nĩnendete na kĩveti kyakwa nĩkĩnĩalaoya. Ũseo nĩ kana ĩkomba yaneneva ĩtw'ĩkaa kĩmbalũtya, kĩndũ kyanake vyũ. Kĩnengo kĩũkinyithasya kũndũ kũtonya kũvikwa nĩ andũ ma ũtala, o vamwe na kũkwalanĩlya mesa na anene. Mwalimu wa maths, hapa ni wapi? Ĩla nũkie mũtongoi, mũtongoi. No tũindo ngũtanyukanga. Kwa raha zangu. Kamwĩlĩ kaa kanini vitu ĩ, nĩko kena akili ĩno ya syĩndũ isyonthe tũkwona vaa. Nekalaa nzĩu, mwalimũ endee nĩw'o naboeka ngwambĩĩa ũmũsola. Embosa, embũa. Inengo syonthe itũaa vaa. Kĩnengo nĩkĩeteae mũndũ nguma na kũkwambatĩa kĩmĩkalĩle. Komana na Salshabeti Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla wa katano kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, tũtetheanĩsye kumĩlya na kũtambũa inengo kĩvathũkany'o. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Nĩtwasokethya mũsyaĩĩsya mwendwa tũneenanĩsye mĩaanĩko ĩla yĩthĩiwe vo. Mũaanĩko katĩkatĩ wa ayumbe kũkonĩa waĩlu wa mũtalatala wa kĩnandũ wa 2024 nĩweeyumĩlya ũmũnthĩ syĩkalonĩ sya mũthenya wa mbee kwa ayumbe kũneenanĩsya mũtalatala ũũ mbee wa kũũkũnĩa kula wa kelĩ kyumwanĩ kyũkĩte. Ayumbe ma ũlei maikũlya mokũlyo kauta kũkonĩa ũtheu na waĩlu wa mũtalatala ũũ, vala mathingĩlĩĩla ve na ivengee mbingĩ nthũku ivathĩtwe kana ivithanĩtw'e nthĩnĩ wa ngalĩko ya silikalĩ, na ila ivanĩĩe kũvĩtũkĩthw'a kwa kũkenga ene nthĩ kana maũndũ ala manaĩ na thĩna nĩmathĩnĩkĩiwe kavindanĩ ka kĩkalo kya President na ayumbe ma Kenya kana Kenya Kwanza State House kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Benjamin Mwaka nũtũmbanĩsye maũvoo. Is the honourable questioner here? Mũthenyanĩ ũũ wa mbee wa kũneenanĩsya Finance Bill ya mwaka wa 2024 mbungenĩ, kwa wasya mũkalĩku no kana kwonany'a ndalili sya ũndũ kula ii ikakũnwa kyumwa kyũkĩte, ũtongoi wa Azimio mbungenĩ nĩ wakũna nthele mbyũ mũtalatala ũno. Kenyans are already overtaxed. In fact, if you look at Kenya vis-a-vis the rest of the world, you would be forgiven to conclude that Kenyans are some of the most taxed human beings on earth. Higher taxation does not yield to higher revenues, Mr. Speaker. Lower taxation yields to higher revenues. If you make the taxation process easy and simple, and which everyone wants to pay, that is when you will collect money. But when you tax it highly, people will look for ways to evade it. You have an opportunity to amend this bill at Committee of the Whole. So hold your horses. Kwĩo kĩkalonĩ kya President William Ruto na ayumbe ma ngwatanĩo ya Kenya Kwanza State House vaa mũsyĩ Nairobi, mĩtalatala mingĩ ĩla ĩnaĩ na mathĩna na mĩkayan'yo mingĩ kũla kwĩ ene nthĩ nĩnavetangiwe. Ateo Azimio yĩweta kũu no kũkenga mwene nthĩ nĩkwĩthĩwa vatialĩte ivengee mbingĩ mũtalatalanĩ ũũ ila silikalĩ ĩteenda kũineenea nthũku vyũ. You increase the cost of imports which are coming to this country as inputs, and as a result of that, you increase the cost of production. When you increase the cost of production, automatically, Honorable Speaker, that cost will be transferred to the consumer. That will make our goods uncompetitive in terms of price. We must reject these attempts to increase the price of petroleum product, because that will increase even the price of electricity and therefore will increase the cost of production. Ateo ngalĩko ya ala aingĩ silikalĩnĩ yĩweta silikalĩ no nginya yosany'e koti no kana kũkwata ilovia sya kũmũthũkũma mwene nthĩ, na vayingwa kĩtumi o na kĩmwe kya ngalĩko ya ũlei kũendeea kũingĩanĩsya ene nthĩ na silikalĩ. Ĩvindanĩ yĩla ĩ silikalĩ mbene nĩnatheeisye mũũngamo wayo mũmũ na kumya ivengee muutĩa mũtalatalanĩ ũno. Did the committee listen to Kenyans? Yes, it did. They went all over the country. That is why they have dropped matters to do with bread taxation. They have dropped matters to do with taxation on motor vehicle, among a myriad of other things. On one hand, they are saying they want to discuss the finance bill, the proposals as they are. On the other hand, they are saying they want to discuss the report. I think they should also declare whether they want to discuss the finance bill with the report as it is. Many of the amendments that have been proposed by the Finance Committee, in a big way, cure the numerous concerns that Kenyans had over this finance bill. And therefore, that's why I want to plead with this honorable House, let us do what is right. Na ũneenany'a ũũ weteelwe kũlika mũthenyanĩ wa kelĩ mbungenĩ. Kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ, mũtiani mũnene kwa ayumbe nĩ kũmanya w'o mũtalatala ũũ ũkĩte na ũito wĩva wa koti kũla kwĩ ene nthĩ. We must be very careful. There is no way I'll sit here and understanding that a government must fund its budget, we must look at what is happening to the taxes that we are collecting and why are Kenyans not paying taxes. You cannot milk a cow that is eating nothing. We need the Kenyan citizen to be fed with something to promote the economy so as to milk. How do you milk a dead cow? The Kenyan citizen is dead. We need interventions that enable the Kenyan person to thrive. Vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya mbunge nĩ mũsyĩ Nairobi. Nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩ ũmwe wa maana ma atongoi ala mavikie Pretoria nĩ South Africa kũkũsĩĩa mũsumbĩ wa nthĩ ĩsu Cyril Ramaphosa ayĩthw'a kĩthitũ kya wĩa kwa ĩvinda ya kelĩ. Gachagua nĩũngamie mwanyanĩ wa Mũsumbĩ William Ruto kyathĩnĩ kĩĩ kya mũvea kĩla kĩvikiwe nĩ asumbĩ na anene ma silikalĩ kĩvathũkany'o, vamwe na asumbĩ mathyũmũĩwe wĩa kuma nthĩ kĩvathũkany'o nthĩ ya Africa na nthĩ ingĩ. Ĩngĩ nũnenganie ngethi sya kũmũtũngĩa mũvea kana congratulatory messages kwa kũmwendea ũseo ũthũkũminĩ wake kuma kwĩ President William Ruto. The Prime Minister of the Republic of Burundi. Three persons that will leave at this time will be asked. Ũthũkũmi nthĩnĩ wa port ya Mombasa nĩũendee na kwaĩla kwa kĩlungu kĩnene na kũtongosya ĩlembetanĩ ya Africa ya katĩ na ya umĩlonĩ wa sua, ĩtina wa kũvokea meli ya mauta nthĩnĩ wa mũtambo mweũ wa mauta wa kĩpevu. Meli ĩĩ, Mount Mali na Sardinia, kuma nthĩ ya Walavunĩ, ikuĩte tani ya 121,403 sya mauta mũthemba wa gas, vala mũũngamĩi mũnene wa Kenya Ports Authority, Captain William Ruto, waweta kana mũtambo wa kĩpevu wĩ na ũtonyi wa ũvokea tani mbingĩ sya mauta, aikũlya investors kwĩyũkĩlya kwa wingĩ kũete mĩio yoo kwĩsĩla port. We want to pride ourselves that we will continue supporting the business community, investors in this country, to bring more cargo. This terminal is able to handle ships of up to 170,000 deadweight ton. This ship which we are seeing here has a deadweight of 156,600 metric tons. So, and the length of this ship is 275 meters and the width of 48 meters. It is equivalent to two and a half football pitches. ADNOC also want to invest in this country, and we are welcoming them to come and do more investment so that they make this port of Mombasa as a transshipment hub for their products. If they build more storage facilities, we will be able to handle more products that can be able to cater for the market for East and Central Africa. Okay, channel will be dredged until 60 meters. Yes, yes. We will, sorry, we will keep a full ship. Yeah. Yeah, full cargo. Yeah. Not like with 121, it will be 150 at least. Yeah. Thousand metric tons, just to continue to support. Yeah. Of course, we are supporting every each other.